Cov lus hmov tshua hnub no peb los sib ntsib nyob rau ntawm ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no, muaj xov xwm tseem ceeb coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb ho sib cog los mloog xov xwm. Qhib rooj ncauj lug loj zaum thib tsib ntawm oo qhab nab phav qhab nab tshuab xyuas peev txwm nab phav thiab oo kas tshuab xyuas heej lav. Raws li ntawv luam zeb tsoom sau tias rooj ncauj lug xab mas xis phav zaum thib tsib ntawm oo qhab nab phav qhab nab tshuab xyuas peev txwm nab phav thiab oo kas tshuab xyuas heej lav tau qhib sawv yam ua thaj kas rau hnub tim 16 lub xya hli no nyob hauv tuam ceeb Vias Cas. Rooj ncauj lug zaum no yog hej kas kas moos uas muaj kev tseem ceeb txhawm rau tsis ntseeg tsim kev hloov tig yam tawv qhawv deb dav thiab txhua fab nyob rau hauv lub luag hauj lwm tshuab xyuas phav lav los kuj ib yam li hauj lwm txwv txiav thiab tiv thaiv kev huab noj huab haus nyob rau tus txheej xwm tshiab. Tuab koom thiab muab lus cob qhia rau rooj ncauj lug yog yawg Phoo Ej Vib Lais Lab Kham Foom, kas mab kas koom kas moos peev txwm nrab phav, tus txum qhab nab les khas thib kas peev txwm nrab phav, yawg Vas Xais Phoom Xab Vam, kas mab kas koom kas moos peev txwm nrab phav, qhab nab les khas thib kas peev txwm nrab phav, les khas qhab nab phav, thawj oo kas tshuab xyuas heej lav, thawj oo kas tiv thaiv kev huab noj huab haus qib peev txwm nrab. Txhia yawg sawv cev tuaj ntawm qhab nab teeb tsa peev txwm nrab phav, oo kas tshuab xyuas heej lav, chav hais kam peev txwm nrab phav, qhab nab khos xab nas ntuas qhia peev txwm nrab phav, xab tham npas tshawb fawb xej thab kiv sim neej heej xaj, qhab nab sib fim txawv teb chaws peev txwm nrab phav, tub coj xwm so noj nyiaj laus qub kam tsav coj nrog rau xab mas xis phav xum npus thiab xam hoos tuaj nrog koom. Nyob rau sij hawm qhib rooj ncauj lug, yawg Vas Xais Phoom Xab Vam tau tham tias rooj ncauj lug yuav tau sib koom nyeem zaj lus tshaj xwm kas moos txhawm rau suav sau ntaus nqi txiaj ntsig ntawm mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 11 ntawm phav, los kuj ib yam li mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib plaub ntawm oo qhab nab phav, qhab nab tshuab xyuas peev txwm nrab phav, thiab oo kas tshuab xyuas heej lav nyob rau ncua sij hawm tsib lub xyoos dhau los. Ua ke ntawd kuj yuav tau sib koom leg kab ke hauj lwm soj ntsuam tshuab xyuas phav lav, hauj lwm txwv txiav thiab tiv thaiv kev huab noj huab haus, thiab txais yuav phiaj xwm txhim kho lub luag hauj lwm tshuab xyuas nyob rau tsib xyoos yav tom ntej, txij xyoo 2026 txog 2030, mus nrog nraim rau kam nthuav txav mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm phav thiab khoo kas kas moos tsab thib peb ntawm phav. Nyob rau rooj ncauj lug tseem ceeb zaum no kuj tau muaj kev pov ntawv xaiv yuav qhab nab npaum li has ngas phav, qhab nab tshuab xyuas peev txwm nrab phav thiab oo kas tshuab xyuas heej lav xab maim thib tsib, txhawm rau ua tus chij hauv kev sib cog coj pug coj qhia lub luag hauj lwm kom tshwm sim muaj tseeb. Nyob rau thaum kawg ntawm phib thi qhib rooj ncauj lug, qhab nab thawj rooj ncauj lug kuj tau nqua hu tuaj mus txog rau txhia tus phub thees uas tuaj koom kom yuav tsum sib cog txhawb tshoom kev saib xyuas kas moos, mob siab rau laj lim tswv yim nkag rau kev sib sab laj tawm lus pom, txhawm rau tsim kev koom thoob zeej ua ke rau kam txais yuav txhia yam hauj lwm tseem ceeb uas tsis ntseeg ua kom rooj ncauj lug zaum no tau txais txiaj ntsig tiav yam zoo nkauj rhib. Qhab nab txum xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav, qhab nab teeb tsa peev txwm nrab phav tsa rooj ncauj lug sib koom. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias, nyob rau hnub tim 16 lub xya hli no nyob chav rooj ncauj lug ntawm koom xwm hauj lwm xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav tau tsa rooj ncauj lug qhab nab txum xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav koom nrog rau qhab nab teeb tsa peev txwm nrab phav, uas yog ua thawj ntawm yawg Kham Phas Phwm Nyab Voos, kas mab kas koom kas moos peev txwm nrab phav, thawj qhab nab khos xab nas ntuas qhia peev txwm nrab phav, lwm thawj xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav. Tuaj koom rau rooj ncauj lug zaum no muaj qhab nab txum xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav, qhab nab saib xyuas haj mab tib ntawm qhab nab teeb tsa peev txwm nrab phav, nrog rau tub coj xwm ntawm chav hais kam xab phas thib xab dis peev txwm nrab phav. Lub hom phiaj ntawm kam leg rooj ncauj lug zaum no yog txhawm rau sib sab laj tawm lus pom rau haj mab tib ntawm qhab nab npaum li has ngas peev txwm nrab phav xab maim thib 12, hais txog nab nyoos npais txhawb nqa, npa nploos tsim kho tuav tswj, thiab siv ntaj ntiag tub coj xwm uas muaj khuv nab phaj nyob rau nkeej qhaim tshiab. Rooj ncauj lug tau qhib sawv nyob rau zim txwv hauv kev saib xyuas siab uas muaj cov sawv cev qhab nab saib xyuas npaj haj mab tib ntawm qhab nab teeb tsa peev txwm nrab phav tau xab nawm ntsiab lus tseem ceeb ntawm haj mab tib uas tau qhia txog lub hom phiaj kev cas pees phwb tham thi xab dis thiab phwv tib kam nrog rau kab ke thiab maj tab kam tseem ceeb hauv kam txhawb nqa npaj nploos txhim kho, thiab siv ntaj ntiag tub coj xwm txawj ntse kom raug raws kev txhim kho hauv teb chaws nyob rau ncua tshiab. Cov tub koom kuj tau sib cog tawm lus pom yam deb dav thiab muaj ntsiab lug tob uas tsis ntsees rau kam teev kab ke laj lim tswv yim lub hom phiaj khov khe lossis cheeb tsam ntawm pas nyas xus los yog cov tub txawg tub ntse uas muaj khov nab pham kul kais kev sib sab laj rub npaj nploos txhim kho, siv thiab qhuas ntxhia tus muaj kev paub kev tuaj yeem nrog rau xab nawm kom muaj kev teev nab nyoos npais uas yog hum pab tham, thiab tuaj yeem coj mus teeb tsam leg ua yam muaj txiaj ntsig zoo. Nyob rau thaum kawg ntawm rooj ncauj lug kuj tau qhia rau pom tias cov lus pom uas tau sib cog tawm los ntawd kuj yog ua ib qho kev xav tseem ceeb rau kev sib cog hloov kho tsab qauv mab tib kom zoo tuaj ua ntej yuav coj mus xab nawm rau qhab nab npaum li ham ngas peev txwv nrab phav xab maim thib 12 sib sab laj txais yuav raws qib dua. Txiaj ntsig tiav ntawm rooj ncauj lug zaum no yuav muaj kev pab tseem ceeb nkag rau kam txhawb tshoom khov nab pham tsab qauv mab tib lossis haaj mab tib, thiab tsim phwb tham rau kev teev nab nyoos npais fab kev txhim kho pas nyas xus los yog tub txawg tub ntse hauv peb teb chaws nyob rau ncua tshiab. Teeb tsam yawg Xim Thab Voos Das Las Voos ua thawj saib xyuas loj tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj los yog Mos Xos. Phib Thwm Ceeb Toom tus saib xyuas loj Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj los yog Mos Xos tawm so noj nyiaj laus, thiab teeb tsam tus saib xyuas loj Mos Xos tus tshiab tau tsa sawv rau hnub tim 15 lub 7 hlis 2027 no nyob rau tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj. Sawv cev tuaj koom ntawm yawg Hoos Xas Lis Mees Noj Mej, Kas Mab Kas Koom Kas Mees peev txwv nrab phav, lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hwm tsav kev kawm ntaub ntawv thiab kis las, muaj tsoom khab nab phav khab nab tsav coj hwm tsav nrog rau cov muaj feej xyuam tuaj mus koom. Nyob rau hauv phib thim yawg Thoos Xav Koom Mab Mees, lwm thawj pawg tuam tswj tub coj xwm khab nab teeb tsam peev txwv nrab phav kuj tau los nyeem dam las ntawm thawj pwm tsav tsab lej thib 177 tham no nyo nqis hnub tim 5 lub 6 hlis 2026, hais txog kev tso cai rau tub coj xwm kam tsav coj tawm so noj nyiaj laus, uas yog tso cai rau yawg Des Xas Nuj Laj, Xeem Duas Dej, tus saib xyuas loj Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj ntawm hwm tsav kev kawm ntaub ntawv, uas yog xam noj nyoog yog 60 xyoo, noj nyoog ua hauj lwm yog 37 xyoos, tawm so noj nyiaj laus, thiab kuj tau los nyeem dam las ntawm thawj pwm tsav tsab lej thib 222 tham no nyo nqis hnub tim 7 lub 7 hlis 2026, hais txog kev teeb tsam tus saib xyuas loj tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj tus tshiab, uas yog tau teeb tsam yawg Xim Thab Vos Voos Das Las ua tus saib xyuas loj tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj los yog Mos Xos tus tshiab. Sij hawm no yawg Hoos Xas Lis Mees Noj Mej kuj tau muaj lus cob qhia thiab phiaj yeej lus qhuas ntxhias rau yawg Des Xas Nuj Laj, Xeem Duas Dej, uas tau siv tag nrho tej laj lim tswv yim dag zog los mus rau kev txhim kho fab hauj lwm kev kawm ntaub ntawv qib siab nyob rau ncua sij hawm ntau xyoo dhau los. Ua ke no kuj tau cob qhia kom tus saib xyuas loj tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais Hees Xaj tus tshiab txuas ntxiv txuas pov hwm tej keeb kwm uas zoo ntxim kev sib hlub sib pab koom thooj zeej nyob rau hauv khab nab tsav coj txhua qib, muab siab rau hloov kho khuv nab phaj kev kawm ntaub ntawv, muab siab rau tshawb fawb Vib Thab Nyas Xaj thiab tig los mus tuav tswj kev npaum li ham tsev kawm Mab Ham Lais Hees Xaj, kom dhau mus ua lub tsev kawm muaj kev thas xas maim muaj khuv nab phaj nyob rau qib xam koos, ua kom muaj feem xyuam los mus rau kev txhim kho leej tib neeg yam tseeb tiag. Ua ke ntawd kuj yuav tau muab siab rau fab hauj lwm kas moos kev xav thiab laj npiaj kas uas yuav tsum tau muaj lus cob qhia rau txhua feem xyuam, kom sib cog ua tswv cuab zias ua piv txwv zoo, txhawb siab mab tab tham rau fab hauj lwm kev kawm ntaub ntawv, muab kev ntuas qhia thiab xa tub coj xwm mus txhawb kev paub kev muaj rab peev xwm rau yus tus kheej, txhawm rau kom dhau ua ib qho chaw lees txais thiab qhia ntaub ntawv yam muaj khuv nab phaj, kom tuaj yeem muaj kev sib txuas zws nrog rau pham phwb ntau. Feem tshuaj xos muaj txiaj ntsig tseem ceeb rau kev nqua hu niam txiv zej tsoom thoob hauv teb chaws. Hlob Lauj Pov Xyooj Nab Voos Xais, Kam Mab Kam Peev Txwm Nrab Phav lwm thawj peev txwm nrab niag laus Xeeb Xab tau tawm lus nyob rau ncua sij hawm koom rau hauv rooj ncauj lug tub tshuaj xos thoob teb chaws zaum thib ib nyob rau hnub tim 14 lub xya hli los no nyob rau ntawm hom Pab Xum Heej Xab, uas yog hlob tau muab lus pom hais tias Hais txog rau feem tshuaj xos yog ib yam cuab yeeb ntse zuag plias uas muab kev nquas hu niam txiv zej tsoom thoob hauv teb chaws los mus rau kev koom tes rau hauv kev ua lub luag hauj lwm nyuj thaj xaj ntawm phav, thiab kuj ho yog ib lub luag hauj lwm tseem ceeb nyob rau ntawm lub teb chaws uas muaj koob meej hwj chim thiab coj pug tej ntsiab lug tseem ceeb niam thas nab nyob npais, kev cai li choj thiab nrog rau lwm lwm yam nis tiv kas tseem ceeb los ntawm lab, coj los nthuav qhia rau niam txiv zej tsoom cov saib cov mloog sawv daws kom tau txais txoj kev paub yam xwm yeej dab fo, thiab ua rau niam txiv zej tsoom muaj kev nkag siab muaj kev thooj siab koom ntsws, sib cog txhim kho ua rau kev ua lub luag hauj lwm muaj kev hnyav xeeb. Thiab tub tshuaj xos yog ib tug choj, yog ib txoj kev rau niam txiv zej tsoom thiab feem phav lav no sawv daws tau taug mus los, uas yog muab tej kev paub kev txawj kev ntse niam thas nab nyob npais ntawm phav thiab lab coj los mus nthuav qhia rau niam txiv zej tsoom sawv daws tau paub, muab niam txiv zej tsoom tej kev paub kev nyuaj siab ntxhov plawv coj los tham rau phav thiab lab txhawm rau ua kev txhim kho. Yog li ntawd thiaj hais tau hais tias tub tshuaj xos yog ib txoj kev los yog tus choj taug rau phav thiab tseem fwv los mus rau niam txiv zej tsoom kom sawv daws muaj kev nyab xeeb muaj kev txhim kho, tau txais tej kev paub kev muaj vaj huam sib luag ntawm leej tib neeg, thiab kuj hais txog rau kev hais daws, kev txhim kho, kev ua neej nyob ntawm peb niam txiv zej tsoom txhua txhia haiv neeg. Thiab nyob rau no, hlob Lauj Pov Xyooj Nab Voos Xais kuj tseem tham ntxiv hais tias, yuav tau sib cog txhawb tshooj mus raws li plaub ntsiab lus tseem ceeb xws li: ib, hais txog rau txiaj ntsig tseem ceeb ntawm kev ua lub luag hauj lwm tub tshuaj xos. Ob, hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm tub tshuaj xos nyob rau yav tas dhau los, thiab los mus txog rau cheeb tsam niam laus Xeeb Xaj Suav tab txij li thaum xyoo 1997 los ntawd, qhab nab phaj nyob rau hauv peev xwm nrab niam laus Xeeb Xaj tau teeb tsa tej ntaub ntawv ntawv hluas los yog vas lab xam laus niam laus Xeeb Xaj muaj ntu xov tooj cua nyob rau hauv niam laus Xeeb Xaj uas yog Muas Laus Qhun Laus, ntu xov tooj cua pom duab Laus Xeeb Xaj, ntawv luam kev thooj siab koom ntsws, los mus rau ntawv luam kev txhim kho website, YouTube, Facebook, khauj xam niam hum txhawm rau ua ib yam cuab yeej txhawb rau qhab nab phaj, qhab nab kam tsam coj, qhab nab kam mab kam ntawm peev xwm nrab niam laus Xeeb Xaj thiab niam laus Xeeb Xaj nyob rau thaj tsam. Hais ntsis ntsees txog rau kev khos xab nas nab nyob npais mab tib ntawm phav nib tib kam ntawm lab txhawm rau kev thooj siab koom ntsws los ntawm niam laus Xeeb Xaj mus raws li koob meej hwj chim thiab kev ua lub luag hauj lwm. Peb, ntaus nqi txog rau kev ruaj khov thiab kev nyuaj los ntawm kev ua lub luag hauj lwm tub tshuaj xos nyob rau ncua sij hawm yav tas dhau los. Hais txog rau dej siab thiab tso phiaj xwm kam kev coj pug kev ua lub luag hauj lwm los ntawm tub tshuaj xos lawm yav tom ntej. Cev lus rau tseem fwv kom ntxiv kev koom tes kev nqis peev txog rau kev txhim kho tsoom tub tshuaj xos los yog txhawb tshooj tub tshuaj xos kom muaj kev paub muaj rab peev xwm los rau hauv kev siv technology thas xab mais, txhawb tshooj nkeej qhais rau tsoom tub tshuaj xos tau mus kawm ntaub kawm ntawv thiab tau muaj kev tshawb fawb txhim kho yus tus kheej yam ua ntu zus. Nrhiav peev nyiaj thiab nrhiav tej cuab yeej los mus rau hauv kev ua lub luag hauj lwm tub tshuaj xos kom tau txais txiaj ntsig. Tshwj xeeb mas yog siv technology nyob rau ncua sij hawm tshiab los yog ncua tshiab tam sim no, uas yog siv tej cuab yeej AI los rau hauv kev ua lub luag hauj lwm txhawb tshooj rau tsoom tub tshuaj xos thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv. Tuam ceeb Vias Cas tau los ntaus nqi siab txog rau kev ua lub luag hauj lwm tuav tswm txheej xwm ntuj teb hiam. Rooj Ncuj Lug Suav sau kev teeb tsa kev ua lub luag hauj lwm kev tuav tswm txheej xwm ntuj teb hiam thoob hauv tuam ceeb Vias Cas txum nyob rau xyoo 2025 thiab tso phiaj xwm txum xyoo 2026, tau tsa sawv nyob rau hnub tim 15 lub 7 hli xyoo 2026 nyob rau chav ua hauj lwm hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj nyob rau rooj Ncuj Lug zaum no kuj yog yawg Xis Lis Laj Thooj Xim Thoo Phees, thawj qhab nab kam mab kas pov tswm hauv tuam ceeb Vias Cas, muaj qhab nab kam mab kas tuav tswm txheej xwm ntuj teb hiam qib tuam ceeb Vias Cas thiab nrog rau cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xas Las Phis Xum Vos Lab Voos, thawj coj feem dag zog thiab xav vas dis kas sim neej hauv tuam ceeb Vias Cas, lwm thawj tus txum nyob rau qhab nab kam mab kas pov tswm txheej xwm ntuj teb hiam, tau los qhia paub tias Nyob rau ib lub xyoos tag dhau los, tuam ceeb Vias Cas tau muaj ntau yam txheej xwm uas yog cua daj cua dub, dej nyab thiab hluav taws kub tau xeeb sawv tag nrho yog 29 zaug, tsim kev puas tsuaj tag nrho yog cuaj lub moos. Niam txiv pej xeem tau txais kev puas tsuaj tag nrho yog 1288 neeg. Muaj xam mas xiv nyob rau hauv yim neeg tau txais kev puas tsuaj tag nrho yog 5400 tawm leej, ua rau muaj tus tag lub neej txoj sia yog ob leeg. Vaj tse puas tsuaj qee qhov yog 58 lub, puas tsuaj 100 feem pua yog 30 lub. Dhau ntawd lawm kuj tseem tsim kev puas tsuaj txog rau tej phwb tham khoov las, kev tsheb puas tsuaj yog 20 txoj, choj yog ib tug. Tsim kev puas tsuaj rau tej npoo av ua noj ua haus tag nrho yog 936 tawm hej tas. Tsiaj raug kev puas tsuaj yog 2 289 000 tawm tus. Kwj deg kwj liag puas mus lawm yog ob qho. Tsev kawm ntaub ntawv yog ib lub. Tawm rooj puas tag nrho yog 612 lub. Nab xab thiab nab npas das puas mus lawm yog 432 qho. Xam raug nyiaj tag nrho yog 40 txhiab twb 43 964 000 tawm kij. Hais txog rau txheej xwm uas muaj kev puas tsuaj loj tshaj plaws kuj yog kob cua daj cua dub thiab qe lawg nyob rau hnub tim 22 lub 3 hlis xyoo 2026, nyob rau moos Xim Khoj Tab Npoos thiab moos Nas Xais Thoos, muaj vaj tse puas tsuaj tag nrho yog 18 lub zos, muaj neeg raug mob yog cuaj leeg, thiab tsim kev puas tsuaj txog rau kev ua neej nyob koom txoos tej cuab yeej khoom siv ntawm niam txiv pej xeem tag nrho yog 8050 tawm lub tsev. Nyob rau ntawd moos Xim Khoj Tab Npoos yog 10 lub zos, raug kev puas tsuaj tag nrho yog 6548 lub tsev. Moos Nas Xais Thoos muaj yim lub zos, raug kev puas tsuaj tag nrho yog 1500 tawm lub tsev. Cov tau hais tag dhau los no kuj xam tag nrho tej tsev kawm ntaub ntawv muaj yog 11 lub, vaj yog peb lub, chav ua hauj lwm zos yog ib lub, xuv xa las nyob rau hauv zos yog ib lub, xum los yog chaw ua tshuaj vav xis yog ib lub, tsheb loj raug kev puas tsuaj tag nrho yog 53 lub, yeej tub rog koom phas 11 raug kev puas tsuaj tag nrho yog 109 lub tsev. Tom qab ntawm txheej xwm tau seeb sawv lawm, qhab nab tuav tswj txheej xwm ntuj teb hiam tau sib sab laj koom nrog rau qhab nab pov tswj txheej xwm ntuj teb hiam qib moos nrog rau txoov kav pov tswj txhua lub zos tau nqis mus khaws sau thiab ntaus nqi siab txog rau kev puas tsuaj, txhawm yuav los nrhiav txoj hau kev pab rau niam txiv pej xeem kom ncav cuag sij hawm. Tau muaj kev mob siab sib cog nrhiav tus uas raug mob hnyav txhawm xa coj mus rau tsev kho mob, thiab kev npaj tej chaw nyob, tej khoom noj khoom haus, tej chaw pw, tej cuab yeej khoom siv, thiab nrog rau nyiaj ib co pab nyob rau thaum xub los hais daws tej teeb meem yam ntawg ntiag, xws li kev hais daws tej hluav taws xob, internet, dej nab paj pas, dej siv nyob rau hauv vaj hauv tsev, tej kaub sw, tej kab npwb tawg, tej xam kas xim, dej haus mov noj nrog rau tej khoom noj khoom haus, tej cuab yeej khoom siv hauv vaj hauv tsev. Hais txog rau tuaj pab rau fab lub dag zog yog tuaj ntawm lub zog pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb nyob rau qib peev xwm nrab tub ntxhais hluas thiab tub ntxhais hluas nyob rau txhua txhia feem ib puag ncig hauv tuam ceeb Vias Cas tau sib cog tuaj pab kho tej vaj tej tsev. Dhau no lawm kuj tseem tau muaj kev pom zoo kom qhab nab kas mab kas hauv tuam ceeb Vias Cas ib tug nqis mus saib xyuas nyob rau ib lub zos txhawm rau muab kev coj pug coj qhia nyob rau txhua fab. Tseem ceeb nyob rau ntawd kuj yog khaws sau tej qhob mus hais txog rau tej vaj tse raug kev puas tsuaj, yim neeg txom nyem raug kev puas tsuaj, lub luag hauj lwm pov hwm kev nyab xeeb, thiab nrog rau lwm lwm lub luag hauj lwm. Hla ntawm kev khaws sau qhob mus yog 8050 tawm lub tsev nyob rau hauv cheeb tsam 18 lub zos hauv moos Xim Khoj Tab Npoos thiab moos Nas Xais Thoos, tuaj yeem ntaus nqi txog rau tej kev puas tsuaj, tej cuab yeej khoom siv, tej nqi dag zog tag nrho yog 221 txhiab twb 132 lab tawm kij. Txhawb siab xiv thib dag zog nyob rau foom hauj lwm xaws khaub ncaws thiab phav liv nyob rau hauv peb teb chaws. Ntawv luam Vias Cas Maj sau tias hwm tsam dag zog thiab saib xyuas sim neej tau koom nrog rau xab phas kev lag luam us xas hab kas hees xaj Laus thiab oos kas dag zog xam koom txum teb chaws Laus tau txais kev txhawb nqa los ntawm tsoom fwv Canada uas yog tsa npluav ntuas qhia rau npe hais tias tsis faib cais kev siv lub zog nchav thiab kev yuam cai los yog luam laj mwj nyob rau cheeb tsam hauj lwm us xas hab kas xaws khaub ncaws thiab phav liv nyob rau hauv teb chaws Laus Tau tsa sawv nyob rau hnub tim 14 txog 16 lub xya hli 2026 no hauv tuam ceeb Vias Cas, ua thawj los ntawm yawg Ub Dos Mab Nis Npus, pawg tuav tswj dag zog yawg Kham Cas Xim Vas Thoos, lwm thawj pawg pov puag dag zog peev xwm nrab xab phas Kas Mab Npas Laus, muaj Phauj Daus Vaj Dees, Phib Lab Xais Phib Thak, lwm les khas thib kas xab phas kev lag luam Us xav hab kam Heem Xaj Laus, thiab muaj yawg Vias Prab Xwm, Xib Thib Phaj Xu Das, tus sib koom hauj lwm oo kas ILO txum teb chaws Laus, muaj Phauj Dis Pas Npas Ras Tis, xiaj xas Laus neeg fab kev muaj vaj huam sib luag poj niam txiv neej, kev tsis faib cais thiab kev muaj feem xyuam ntawm oo kas ILO, nrog rau tus sawv cev ntawm tuam siv Canada txum nyob rau teb chaws Laus, muaj tus sib koom hauj lwm ntawm peb tog thiab cov muaj feem xyuam tuaj mus koom ua ke. Nplua ntuas qhia thiab kawm paub zaum no kuj yog tsis ntsees rau tsib feem xyuam ntawm cov kev paub los yog npau hias uas xab nawm thiab cob qhia los ntawm khab nab tus sab laj txhim kho qauv tes los yog phau khuj mws, thiab xiaj xas txog rau fab hauj lwm no ntawm oo kas ILO, txhawm rau ua kom tus tuaj mus koom tuaj yeem coj tej kev paub lwm hais los coj mus siv rau kev ua lub luag hauj lwm qhov tseeb, thiab nthuav txav kom tau txais txiaj ntsig nyob rau kev teeb tsa ua lub luag hauj lwm. Phau ntawv khuj mws ntuas qhia zaum no yog hla kam tshawb fawb thiab muaj feem xyuam txhua fab los ntawm peb feem xyuam mus raws lav kas vij xas kas tub xiaj xas ntawm ILO. No yog ua raws xoom thib xas nyas xam koos xws li xoom thib xas nyas ILO lej thib 111 hais txog rau kev faib cais, kev ntiav dag zog los yog ceeb ngas thiab kev ua hauj lwm, nrog rau lus cob qhia ntawm xoom thib xas nyas tsab lej thib 100 hais txog rau kev muaj vaj huam sib luag nyob rau kev txais nqi dag zog. Yawg Ub Dos Mab Nis Npus tau hais tias niaj hnub tam sim no hwm tsam dag zog thiab saib xyuas sim neej, sam sim tshawb fawb hloov kho kev cai lij choj hais txog rau dag zog, thiab muaj phiaj xwm yuav xab nawm rau xab phas Heem Xaj txais yuav nyob rau xyoo 2027. Tsab kev cai lij hais los ntawd tau txais kev teev yuav muaj xab phob hais txog rau kam lawb tshem kev faib cais nyob rau kev txais neeg ua hauj lwm lossis yog ceeb ngas thiab kev khwv noj khwv haus, txhawm rau txhawb nqa kev muaj vaj huam sib luag kom muaj kev ncaj ncees, pov puag xiv thib txiaj ntsig ntawm leej neeg tus tawm dag zog txhua leej nyob rau txhia txoj dej num. Qhib koom txoos tso phiaj yeeg khoom lag luam Laus Viaj Nam txum rau xyoo 2026. Pawg hauj lwm kev lag luam txawv teb chaws hwm tsam ub xav hab kas thiab kev lag luam hauv peb teb chaws Laus tau koom nrog rau pawg txhawb tshoom kev lag luam hwm tsam ub xav hab kas kev lag luam ntawm teb chaws Viaj Nam tau tsa koom txoos tso khoom phiaj yeeg Laus Viaj Nam txum rau xyoo 2026, uas yog nyob rau thaum hnub tim 16 txog rau hnub tim 20 lub xya hli xyoo 2026 no nyob rau ntawm xum kev lag luam Laus ITEC lub qub hauv tuam ceeb Vias Cas, tuaj koom nyob rau zim txwv qhib khoom lag luam Laus Viaj Nam nyob rau xyoo 2026 no muaj yawg Phum Thab Vas, Nam Thab Voos, lwm pwm tsav hauv hwm tsam ub xav hab kas thiab kev lag luam, thiab muaj yawg Vias Mis Twm, tuam siv tus muaj vaj huam txaus nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam txum nyob rau hauv teb chaws Laus nrog rau cov muaj feem xyuam tsoom tub lag luam sawv daws kuj tau tuaj koom nyob rau zaum no. Nyob rau no yawg Phum Thab Vas, Nam Thab Voos kuj tau hais tias Laus Viaj Nam tau ntxiv kev koom tes rau txoj kev sib fim sib raug zoo txhua phab, tshwj xeeb mas yog phab koom tes txog rau kev lag luam ua rau suav hnub muaj kev nthuav txav loj zuj zus tuaj los mus rau ntawm kev nqis peev uas yog los txog rau niaj hnub tam sim no. Feem kev nqis peev nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam tuaj nqis peev tag nrho yog 289 khoom kas. Nyob rau am das thib ob ntawm cov teb chaws uas tuaj nqis peev nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Yog li ntawd nyob rau rau lub hli hauv xyoo 2026 no, tuaj nqis peev ntawm teb chaws Viaj Nam tuaj nqis peev rau hauv peb teb chaws Laus tau yob luag li ntawm 600 tawm lab dollar, nce ntxiv tuaj yog 4.2 npaug, yog muab piv rau tib lub sij hawm nyob rau hauv xyoo 2025. Kev tso phiaj yeeg khoom lag luam nyob rau zaum no yog ib zaug uas muaj txiaj ntsig tseem ceeb rau ntawm kev tso phiaj yeeg. Los hais txog rau phab khoom lag luam ntawm kev ua lag ua luam thiab kev nqis peev, Kev tuaj tso phiaj yeeg nyob rau zaum no muaj tsoom tub lag luam uas tuaj tso phiaj yeeg tag nrho yog 250 chav, uas yog hais txog rau kev tso phiaj yeeg khoom lag luam uas yog tuaj ntawm cov npaum li xav tag nrho yog 140 tawm lub npaum li xav tuaj tso phiaj yeeg nyob rau zaum no. Cov khoom uas coj tuaj tso phiaj yeeg nyob rau zaum no kuj yog feem kev lag luam ub xav kam pum teej los mus rau tej ntaub xov, cuab yeej txiav xawm khaub ncaws, tej zaub mov noj, dej haus, rooj tog siv rau hauv vaj hauv tsev, thiab khoom lag luam ua dov los mus rau tej cuab yeej hais txog rau phab kev kho mob nkeeg nrog rau lwm lwm yam ntxiv thiab. Cov lus hmov tshua li peb mloog los no yog xov xwm, yog xov xwm, yog xov.